Kay maumagin na ang natural mo kanang panggawas din ang mauna natong pagabasihan sa atong pagpili. Ba? Ang Ginoo dili ingon anak mag tanaw. Ginatanaw sa Ginoo ang iyahang tinuod na pagkatao na makita lamang sa sulod sa iyang kasing gitudloan na sa Ginoo mga bata na dili dai nang panggawas kay ngano man ngun ang Ginoo mura man ning balayan ngun ang Bible nga kanang atong lawas mura na sa balayan kung sa pagkatinuod mga bata ang atong lawas tinuod gyud mura na ning tan-ong payag no ang atong lawas pagkay kung mura na kung bulak kung mura na kung bulak ang atong lawas o ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan physically no kung tanaw ta sa atong lawas kung mira na nindot kay kay na pagbakan kung pano kung lamig pa kaayo pani inis pa kaayo but dili man na mao ang tinuod na pagkakita dili man na tinuod na maugid na siya kay ang atong lawas physically pwede man ni siya mo aron tapos ka kadako nga buluhaton no lahit man ang ato ang pagtawag sa Ginoo ang uban gitawag na hinungkin uban